Рамадан, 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 Рамадан. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, диналъул яцал. Гьале ТӀадегӀанав Аллагьасул цӀобалдалъун нилъ жанире лъугьана Рамазан моцӀалда. Нилъ жанире лъугьана Рамазан моцӀалда, жиб Аллагьас нилъее мунагь чуризелъун, жиб Аллагьас нилъее тавба гьабизелъун, жиб Аллагьас нилъее нилъ, нилъерго квешал гӀамалалги тун, Аллагьасде руссинелъун рукӀине нилъее сайигъат гьабураб моцӀалда жанибе. Нилъеда лъала, диналъул вацал, Рамазан моцӀ нилъ жанире лъугьуна, нилъеда араб куц лъачӀого, нилъехъаса гьеб борчӀун уна. Гьединлъидал нилъеда тӀадаб буго, диналъул вацал, гьаб моцӀалда жаниб кӀвараб куцалда, кӀвараб къагӀидаялъ нилъеца кӀварги бахъун, гӀибадаталъе хӀалги кьун, нилъ Аллагь разияб куцалда гьаб моцӀалдаса къватӀире рахъине рукӀине. Рамазан моцӀ буго, диналъул вацал, Аллагьас нилъее кьун бугеб рес, Аллагьас нилъее кьун бугеб шанс нилъеца тавба гьабизе, нилъ ТӀадегӀанав Аллагьасде руссине. Рамазан моцӀ буго, диналъул вацал, нилъеца нилъедаги ТӀадегӀанав Аллагьасдаги гьоркьоб бакӀ лъикӀ гьабизе, къачӀазе Аллагьас нилъее кьун бугеб рес. Рамазан моцӀ буго, диналъул вацал, нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьасдаги нилъедаги гьоркьоб бугеб къотӀи цӀикӀкӀин гьабизе, къотӀи лъикӀ гьабизе, къотӀи берцин гьабизе Аллагьас нилъее сайигъат гьабун бугеб моцӀ. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас абулеб буго Рамазаналъул хӀакъалъулъ: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا», щив чи вугониги дила жиндица Рамазан моцӀалъ, тӀубанго моцӀалъ кӀал ккун, иманан, хӀакълъунго гьеб ТӀадегӀанав Аллагьас тӀад гьабураб жо буго Рамазаналъ кӀал кквеянги абун, واحتسابا, гьеб кӀал ккун моцӀалъ гьабулеб гӀибадат-гӀамал, кӀал кквей, гьелъухъ цохӀо ТӀадегӀанав Аллагьас кьолеб ажруялъухъ гурони живги балагьичӀого, غفر له ما تقدم من ذنبه. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев чиясул дила гьедин кӀал ккунани, Аллагьас цебе арабщинаб мунагьал чурулила. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьаб буго нилъее кӀудияб шанс, кӀудияб рес кьун буго Аллагьас, исанаги Аллагьас нилъ чӀаго тун руго, гьаб моцӀги нилъеда тӀад бачун буго, нилъее буго рес, гьаб моцӀалда жаниб нилъеца нилъерго гӀамалазул ахӀвал-хӀал лъикӀалдехун хисизабизе. Щай? Щай гурони, нилъеда тӀаде бачӀине буго, диналъул вацал, цо къо, жиб тӀад нахъ буссин жиндие гьечӀеб. Нилъ хун хадуб нилъее нахъ руссине кӀоларо. Нилъ хун хадуб нилъеда жакъа дуниялалъул рокъо нилъеца гьабичӀого тараб жо гьабизе руссине кӀоларо. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون». Гьезул цоясде хвел тӀаде щун, рухӀ бахъиялъул захӀмалъи бихьидал гьес абула: «Я, дир БетӀергьан, дуца дун чӀаго тун цӀидасан гӀамалал гьабизе дуниялалде виччай. لعلي أعمل صالحا فيما تركت». Дица гӀадада биччараб гӀумру лъикӀаб гӀамал гьабун, мун разилъулеб гӀамалалде сверизабизеян абун. Цинги Аллагьас абулеб буго: «كلا إنها كلمة هو قائلها». Гьеб бугила гьес щибго хайир гьечӀеб гӀададисеб абулеб рагӀиян абулеб буго Аллагьас. «فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون». Аллагьас абулеб буго, цинги гӀажалалъе цӀараб заман тӀаде щведал, гьел гьалаг гьари цохӀого сагӀаталъ я нахъе бахъуларила ва гьеб заман щвелалде цере ккун хвезеги гьаруларила. Аварагасги абулеб буго, диналъул вацал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما من أحد يموت إلا ندم». Цониги чи холарила, хун хадув жив пашманлъун гурони. Сундаса пашманлъулел ругел? АсхӀабзабаз гьикъулеб буго: «وما ندامته يا رسول الله», гӀалайгьиссалату вассалам, сундасидала, Аллагьасул Расул, гьел пашманлъулел? Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إن كان محسنا ندم ألا يكون ازداد». ЛъикӀлъи гьабулев, Аллагьасе мутӀигӀлъун хьвадулев, гӀибадат-гӀамал гьабулев чи вукӀун ватани, гьев пашманлъизе вугила, щайда жиндица дуниялалъул рокъов вукӀадаго гьеб гӀибадат цӀикӀкӀин гьабичӀойин абун. «وإن كان مسيئا гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, гьев чи вукӀун ватани дила гӀасилъи гьабулев, Аллагьасе мутӀигӀлъичӀого хьвадулев дуниялалъул рокъоб, кибалъарал мунагьал гьавулев, надима алла якуна назагӀ. Гьесул пашманлъи букӀине бугила, щайда жинца чӀаго вукӀадго гьебги тун, мунагьги тун, тавбуялде жив вуссинчӀойин абун. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьаб буго нилъее кӀудияб рес. Гьел мунагьалги тун, метер нилъ пашманлъулеб къо тӀаде бачӀиналде, нилъеца кӀвараб куцалъ цадахъ босизе нилъее гӀибадат хӀадуризе Аллагьас кьураб. Чан чи вугев, диналъул вацал? Чан чи вукӀарав нилъеда цадахъа гъоркьиса гьадинаб мехалъ, Рамазаналда жанив? Исан жал гьечӀел. Гьел гӀадамазул киназулго анищ букӀана, нилъерго гӀадин, иншааллагь, бачӀина тӀадиялъе Рамазан. Аллагьас чӀаго тела дун, иншааллагь, гьеб Рамазаналда жанив щун хадув, жиндица гьеб Рамазан кӀалги кквез буго камилаб куцалъ, гӀибадат-гӀамалги гьабиз буго, къиямги гьабиз буго, садакъа-хайратги гьабиз буго, Къуръанги цӀализ буго, гьедин букӀунлъудал нилъер хьулал, амма кирарал гьел жакъа. Гьел ан, диналъул вацал, гьел гьечӀо. Гьезда ккун букӀана рукӀине жал чӀагоин. Амма Аллагьас хъвараб сагӀат, ла ястаъхируна сагӀатан ва ла ястакъдимун. Аллагьас абухъе, цо сагӀаталъ я цебе гьабуларила бихьизабуралдаса хвел, я гьеб бачӀиналде цебе ккун хвез гьаруларила. Гьединлъидал, диналъул вацал, щивав чияс ракӀал ккезабе жиндирго гьаб сагӀаталъ. Нилъеда абуни, метер мун хвезе вуго, ле, пулан, ле, Шамил, ле, ГӀали, я, ГӀаиша, мун метер хвезе йиго. Нуж метер хвезе руго. Кин букӀун, диналъул вацал, нилъер метерал цебе бугеб сордо? Кин букӀунеб цебе чӀезабе щивав чияс? Щибго щаклъи гьечӀо, нилъ киналго рахӀат тун, тӀагӀам тун, квен тун, кинабниги дуниялалъул лаззатги тун, нилъ руссине руго, нилъ гӀедегӀизе руго лъикӀаб гӀамалал гьабиялде, хайратал гьабиялде, лъикӀлъи гьабиялде, какал разе, къиямал гьаризе, Къуръан цӀализе, дугӀа гьабизе, нилъеца жинтӀе гъибат гьабурасда аскӀоре ккерун, тӀаса лъугьаян хӀелизе, бугьтан лъурасда аскӀор ун гӀодун хӀел хӀедизе жинда тӀаса лъугьаян абун. Чан чи вукӀун, диналъул вацал, гьедин гьабулел? Киналго рукӀуна. Гьединлъидал цебе чӀезабе, диналъул вацал, гьаб Рамазан моцӀ букӀине бегьула нилъер ахирисеб Рамазан моцӀлъун нилъер гӀумруялда жаниб. Ахирисеб Рамазан моцӀлъун. ХӀатта гьаб Рамазан моцӀ ахиралде щвезегӀан нилъеда лъалар, диналъул вацал, нилъ чӀаго хутӀилищан абун. Гьединлъидал нилъеда тӀадаб буго, диналъул вацал, гьаб сагӀаталдасанго байбихьун, тӀоцебесеб къоялдасанго байбихьун, нигатги гьабун, ракӀ бацӀцӀадаб куцалъ, камилаб куцалъ, кидалниги гьалда цебе букӀинчӀеб къагӀидалъ тӀадчӀейги гьабун, Аллагьасе гӀибадат гьабизе. Аллагьасулгун бичахиси гьабизе. Аллагьасулгун бичахиси гьабизе. Щай Аллагьасулгун бичахиси? Щайгурони, диналъул вацал, Аллагьасулгун гьабураб бичахиси гьеб буго: тижаратун рабихӀа вал бакъия даима. Кидалго нилъ, даимго нилъ бергьунеб, даимго хутӀулеб, нахъас къотӀи гьечӀого нилъеца жиндасан пихъ кваналеб бичахиси буго, диналъул вацал, нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьасулгун гьабулеб бичахиси. Нилъеда лъала дуниялалъул рокъо нилъеца гьабулеб бичахисиял, диналъул вацал, цин букӀуна, тӀад ккола, хадуб гъоркь ккола, гьеб хутӀуларо. Амма ТӀадегӀанав Аллагьасулгун гьабулеб бичахиси, диналъул вацал, гьеб буго нилъеда абадул абадиялъги батизе бугеб жо. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Инналлагьа ла язлиму мискъала зарра». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас заррагӀан къадаралъги жиндирго лагъзадерида зулму гьабуларо. «Ва ин таку хӀасана юдагӀифха ва юъти мин ладунгьу ажран гӀазима». Аллагьас абулеб буго, лагъзадерил гӀамал лъикӀаб бугони, Аллагьас дила гьеб цӀикӀкӀинабун, жиндир рахъалъан кӀудияб ажру кири кьолила. Гьединго аварагас бицунеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, метер, къиямасеб къоялъ дила ТӀадегӀанав Аллагьас хвасар гьавизе вугила цо чи. Халкъалда цеве вачин вугила гьев къиямасеб къоялъ. Цинги дила гьесда цере лъезе ругила 99 кагъат, гьесул кинабниги гӀамал тӀада хъвараб. Цо кагъаталъул манзил халалъи букӀинила, диналъул вацал, нилъ балагьун нилъер бер щолеб бакӀалде щолеб. Цинги Аллагьас абулила гьесда, гьеб кагъаталъ букӀине буго кинабго: гьекъелги, мехтелги, гъибатги, бугьтанги, цӀогьги, зинаги, гӀасилъиги, бачӀеб какги, кквечӀеб кӀалги, гьабичӀебщинаб лъикӀаб гӀамалги, кинабниги квешлъи, цоялдаса цояб кӀудияб квешлъи. Цинги Аллагьас гьикъулила гьесда: «Атункиру шайъан мин гьаза?» Гьаниб бугеб, хъван бугеб жо дуца инкар кколищ дила? «Азаламака катабатил хӀафизун?» Дур кинабниги гӀамал хъвазе жинца ду тӀад тун рукӀарал малаикзабаза дуц гьабичӀеб жоги гьабун, зулму гьабун бугищдила дутӀа. ЦебечӀезабе, диналъул вацал, къиямасеб къо. Гьеб къо буго, диналъул вацал, нилъее нахъруссин гьечӀеб. Гьеб къо буго, диналъул вацал, эбел-эмен лъимадукьас лъутулеб. Нилъее лъала кидагӀан хирияб жо бугеб эбелалъеги инсуеги лъимер. Гьеб къо буго, диналъул вацал, чӀужу лъималазукьас эмен лъутулев, рос лъутулеб къо. Киназулго букӀине буго, диналъул вацал, гьеб къоялъ жиндирго нафс кинанда жиндица хвасар гьабилан абун гьелъул ургъел. ЦебечӀезабе гьеб заман, гьеб агьвал. Нилъер лъала дуниялалъул экзамен. Нилъ дуниялалъул экзаменалъ ккараб мехалъ, кин нилъ хӀадурулел гьеб экзаменалде? Гьеб экзамен нилъер кьун бажаричӀони, нилъее шанс буго, рес буго тӀасияб соналъ кьезе. Амма хвезги хун, рухӀги бахъун, барзахалдеги ун, барзахалдас хадур Аллагьас нилъ къиямасеб къоялъ тӀад рахъин гьарураб мехалъ, нилъ хӀисаб-суалалда цере чӀараб мехалъ, нилъее Аллагьасул гӀадилал цӀадираби рачӀараб къоялъ, Аллагьас нилъее кьураб суалалъе нилъеда жаваб кьезе кӀвечӀони, гьеле гьеб буго унго-унгоги хусран, унго-унгоги инсанасул талихӀ къвин. Гьединаб къоялъ дила гъудинав квешав чиясда Аллагьас гьикъиз бугила: «أظلمك كتبة الحافظون؟» ДутӀа зулму гьабурищ дила жинца дур гӀамалал хъвазе тарал малаикзабаз? Цинги гъос абулила: «لا يا رب, гьабичӀила, БетӀергьан». НагӀам, дуниялалъул рокъор ругони гьереси бицун нилъеца, данде дагӀбадула нилъ, гьереси гьавула нилъеца, букӀинчӀила, гьабичӀила, жив лъикӀав, жив тӀокӀав, жив гьадинав. Амма къиямасеб къо, ونحن, нилъги рукӀине руго علام الغيوب, кинабниги балъгоябги тӀатарабги лъалев Аллагьасда цеве. Гьединлъидал гъос абизе буго: «لا يا رب, гьечӀила, БетӀергьан. Жинца гьабураб, жинца абураб кинабго хъван бугила». Цинги Аллагьас абула: «أفلك عذر أو حسنة؟» Дур дила цониги лъикӀлъи, цо гӀаги бачине гӀузру бугищ дила? Цинги гъос абула: «لا يا رب». ТалихӀ къосаравлъун вихьула гъосда живго, кӀанцӀизе бакӀ тӀагӀаравлъун вихьула гъосда живго. Гъос абула: «ГьечӀила, БетӀергьан Аллагь». Цинги Аллагьас абулеб буго: «بلى، إن لك عندنا حسنة وإنه لا ظلم عليك اليوم». لا إله إلا الله. Аллагьас абулеб буго: «Гурила, дур цо лъикӀлъи бугила, жакъа къо бугила зулму жинда жаниб гьечӀеб. Зулму гьечӀила гьаб къоялда жаниб». Цинги Аллагьас бахъун бачӀунеб буго гъусул 100 абилеб кагъат. ЦебечӀезабе, диналъул вацал, 99 кагъат. Кибатарабщинаб квешлъиялъул цӀураб. Цо кагъат бачӀунеб буго цинги, гьелда тӀад букӀунила гьев чияс битӀараб шагьадат. РакӀ-ракӀалъ Аллагьасда иманги лъун: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», – абураб кагъат. Цинги Аллагьас абулила гьесда: «Вилълъайин дурго цӀадирабазда аскӀоян». Гъос абулила: «يا رب، ما هذه البطاقة مع هذه السجلات؟» Я БетӀергьан дила, гьабгощинаб квешлъаби тӀад хъварал кагътазда аскӀоб гьаб цо кагъаталъ щиб дила жиндие гьабизе бугеб? ТӀубан хьул къотӀи. Щай хьул къотӀулеб бугеб? Щайгурони жакъа дуниялалъул рокъов вугеб мехалъ, иман лъунаниги тӀасмас иман лъурав гъов, гъуве щун хадув гӀайнул якъин, гъусда бихьулеб буго жиндирго бераздалъун, гъоб цӀадирабиги, гъоб сиратги, гъоб гӀазабги, гъоб гӀакъубаги, гъоб жужахӀги, гъоб алжанги. Цинги Аллагьас абулеб буго: «إنك لا تظلم». ДутӀа зулму гьабуларила жакъа. Цинги аварагас бицунего, صلى الله عليه وسلم, квешал гӀамалал тӀада хъварал кагътал лъолила цӀадирабазул цояб рахъалда, гьасул гьаб лъикӀаб гӀамал, لا إله إلا الله محمد رسول الله абураб рагӀи тӀад хъвараб кагъат лъолила цоги рахъалда, гьале гьаб кагъаталъул бакӀлъиялъ 99 кагъат дила эхеде рехун унила. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Гьеб буго, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеца гьабураб мискъалу заррагӀанасеб лъикӀлъи Аллагьас рехун толаро. Нилъеда жиб лъалареб лъикӀлъи, нилъеда жиб кӀочараб лъикӀлъи. Гьединлъидал, диналъул вацал, Аллагьасулгун нилъеца бичахиси гьабизе ккола. Аллагьасулгун гьабураб бичахиси гьеб буго даимаб, абадияб, нилъеца жиндасан пихъ кваналеб, бергьараб бичахиси. Диналъул вацал, гӀемераб заман букӀуна нилъер ТӀадегӀанав Аллагьасул кавабахъ рахъун чӀечӀогун. ГӀемераб заман букӀуна нилъер ТӀадегӀанав Аллагьасул кавуда кӀутӀичӀогун. Аварагас бицунеб буго, عليه الصلاة والسلام: «لله أرحم بعبده من الأم بولدها». ТӀадегӀанав Аллагь гурхӀарав вугила жиндир лагъасда, эбел жиндир лъимадуда гурхӀулелдаса цӀикӀкӀун. Диналъул вацал, рачӀа рахъун чӀезин Аллагьасул нуцӀбуда цере, Аллагьасул кавабада цере. Диналъул вацал, гӀинакке ТӀадегӀанав Аллагьасе нилъ рокьулеб куцалъухъ, гӀинакке ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер мунагьал чурулеб куцалъухъ. Жиб лагӀинаб Аллагьасул лагӀанаялда къиямасеб къо щвезегӀан бугеб иблисалъ БетӀергьанасда абулеб буго: «Я Рабб, я БетӀергьан дила, وعزتك وجلالك لأغوينهم». КӀал гьикъулеб буго иблисалъ Аллагьасда: «Дур тӀадегӀанлъиялхӀа жиндица, дила БетӀергьан, гьел дур лагъзал къосинаричӀого тиларила». КӀал кквезе гьукъилила, как базе гьукъилила, хӀарамаб, бегьулареб, квешабщиналде гьесизарилила. ما دامت أرواحهم في أجسادهم. Гьезул къаркъалабазда жаниб рухӀ бугебгӀанаб заманаялъ. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Балагье, диналъул вацал, кидагӀан кӀарччанго, кидагӀан чӀухӀун, кидагӀан куцалъ иблисалъ Аллагьасда кӀал гьикъулеб бугеб. Гьанже балагьиха Аллагьасул жавабалъухъ. Аллагьас абулеб буго, гӀазза ва жалл: «وعزتي وجلالي», жиндир тӀадегӀанлъиялхӀаха, я иблис, «لا أزال أغفر لهم ما استغفروني». Гьез жинда мунагь чуриян тӀалаб гьабураб гӀанасеб мехалъ, жиндица дила гьезул мунагьал чуризе бугила. Ла илагьа иллаллагь! Ла илагьа иллаллагь! Диналъул вац, диналъул яц! КидагӀан бакӀал мунагьал дур ратаниги, мун Аллагьасул нуцӀаялда аскӀов вахъун чӀа. Диналъул вацал, кидагӀан гӀемерал мунагьал дур ратаниги, кидагӀан гӀемераб гӀасилъи дур батаниги, мун Аллагьасул нуцӀихъ векере. Щайгурони Аллагьасул нуцӀа кидалго дур гьумералда цебе къаларо. Дуниялалда ругел киналниги нуцӀби къала, диналъул вацал. كل أبواب الملوك تغلق. Ханзабазул нуцӀби къала, султӀанзабазул нуцӀби къала, бечедазул нуцӀби къала, эбел-инсул нуцӀби къала, гьудул-гьалмагълъиялъул нуцӀби къала, илла гӀицӀго Баб РахӀим, ТӀадегӀанав Аллагьасул нуцӀа хутӀун. КидагӀан цӀикӀкӀун заман дуца бан батаниги гьеб кавудухъе мун щвечӀогун, мун тӀадвуссараб мехалъ дуда гьеб батизе буго, диналъул вацал, рагьун. Гьединлъидал, диналъул вацал, Аллагьас нилъее кьун буго гьаб моцӀ, شهر عجيب, жиб гӀажаибаб моцӀ буго Рамазан моцӀ. Щай жиб гӀажаиб бугеб? ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб моцӀ гьабун буго, диналъул вацал, унго-унгоги нилъер мунагьал чуризелъун рукӀине. Нужеца пикру гьабе гьаб хӀадисалъул, гӀалайгьиссалату вассалам, цо къоялъ дила авараг жиндирго минбарал тӀад ваханила. Цинги гьес абунила: «Амин». Нахъуги цоги галилъун цоги болъоялъ тӀад ваханила. Цинги гьес абунила: «Амин». Нахъуги галилъун ваханила. Цинги гьес абунила: «Амин». АсхӀабзабаз бичӀчӀичӀила. Я гьабулеб дугӀа рагӀичӀо жодода аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, яги цогияс гьабун дугӀагун, гьес амин абизе цогияс гьабулеб дугӀаги рагӀичӀила жодода. Цинги гьез гьикъулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасда: «Я Расулаллагь, гӀалайгьиссалату вассалам, ما كنت تصنع هذا؟ Щиб дил дуца гьабулеб букӀараб? Амин, амин, амин. МагӀна щиб дила?» Цинги аварагас бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндихъе гьеб лахӀзаталъ вачӀанила Жабраил малаик, цинги гьес жинда абунила: «رغم أنف عبد أدرك أبويه أو أحدهما لم يدخله الجنة». Я МухӀаммадила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, талихӀ къосагил дила гьев чиясул, жинда аскӀор эбел-эмен чӀагоги рукӀун, яги гьезул цояв чӀагоги вукӀун, гьезие гьабураб лъикӀаб гӀамал сабаблъун жив алжаналда ккечӀев чиясул. Жинца абунила: «Амин, къабуллъагила дур гьеб дугӀа». Цинги Жабраилас абунила, гӀалайгьиссалам: «رغم أنف امرئ ذكرت عنده فلم يصل عليك». ТалихӀ къосагила, МухӀаммад, гьев чиясул, дур цӀар жинда аскӀоб бахъун, дутӀе салават битӀичӀев чиясул. Цинги жинца абунила: «Амин». Цинги малаикас абунила, гӀалайгьиссалам: «رغم أنف عبد دخل عليه رمضان فلم يغفر له». Цинги жинца абунила: «Амин». ТалихӀ къосагила, МухӀаммад, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев лагъасул, Рамазан моцӀги бачӀун букӀун, гьеб Рамазан моцӀалда жаниб жиндир мунагь чуричӀого хутӀарав, жинца абунила: «Амин». Аллагьу акбар! Диналъул вацал, нилъеда бичӀчӀизе ккола, гьаб хӀадис буго Аллагьасул къанун, Аллагьасул закон, Аллагьас нилъее лъун бугеб суннат гьаб ракьалда жаниб. Кинаб суннат, кинаб къанун? Рамазан Аллагьас нилъее гьабун буго мунагь чурулеб моцӀлъун. Рамазан бачӀарищ, дуда лъазе ккола дур мунагь чуризе ккола, ле Аллагьасул лагъ. Рамазан бачӀарищ, дуда лъазе ккола мун хӀалтӀизе ккола, дуца гӀибадат гьабизе ккола, дуца кӀвар бахъизе ккола, диналъул вац. Щай? Щай? Щайгурелъул ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее гьарун руго гӀемерал сабабал Рамазан моцӀалда жаниб нилъер мунагьал чуризе рукӀине. Нилъеда киназдаго лъала, нилъер цо цебе цӀалараб хӀадис, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман сама Рамадана иманан ва ихӀтисаба, гъуфира лагьу ма такъаддама мин занбигь». Щив чи вугониги дила жиндица тӀубанго Рамазан моцӀалъул кӀал ккун, Аллагьасда иманги лъун, гьеб Рамазан моцӀалъ кӀал кквей ТӀадегӀанав Аллагьас фарз гьабун бугинги абун, Аллагьасдасан кириялъухъ балагьунги чӀун, гьев чиясул цебе арабщинаб мунагь чурулила. Аллагьу акбар! Цинги, гьелдаса хадуб сабаб щиб, диналъул вац? КӀвечӀи дуд гьеб кӀал кквезин абун те. БорчӀана чанго кӀал кквезеги кӀвечӀого. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман къама Рамадана иманан ва ихӀтисаба, гъуфира лагьу ма такъаддама мин занбигь». Щив чи вугониги дила жиндица Рамазан моцӀалъ радакьги вахъун, цо чанго ракагӀат бан, тагьажуд бан, Аллагьасе хӀелун, гӀодун, дугӀа гьабун, гьев чиясул дила цебе арабщинаб мунагьал чурулила. Аллагьу акбар! Рамазан моцӀалъул щибаб сардилъ тӀадеги вахъун, цо чанго ракагӀатги бан, Аллагьасе дугӀа гьаби, диналъул вацал. ГьедагӀан цӀакъа захӀматаб жо гуро, диналъул вацал. Тамам, гьебги бажаричӀин те нилъеда. Цо гьабуна, кӀиго гьабуна, лъабго гьабуна, цоги бажаричӀо. Яги гьоркьов хутӀана, тӀубанго Рамазаналъа нилъед бажаричӀо къиям гьабун. Цоги сабаб кьун буго Аллагьас нилъее. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ман къама лайлатал къадри иманан ва ихӀтисаба, гъуфира лагьу ма такъаддама мин занбигь». Аллагьу акбар! Щив чи вугониги дила Лайлатул Къадралъул сордоялъ, гьеб сордо кӀодо гьабун, гьеб сордоялъ гӀибадат-гӀамал гьабун, гьеб сордо борчӀун, тагьажуд бан, къиям гьабун, гьев чиясул цебе арабщинаб мунагьал чурулила. Цебе арабщинаб мунагь! Гьеб лъалищ, диналъул вацал, нилъеда? Гъибаталги, бугьтаналги, гӀисяналги, кинабниги мунагь. Чан сон дур? 35, 40, 50, 100! 100 сонил мунагьал чурулел руго, диналъул вацал, цо сордоялъ. Аллагьу акбар! Биччанте Лайлатул Къадралъул сордоялъ кьижун хутӀана. БажаричӀо дуда гьеб борчӀун. Цогиги сабаб. Щиб гьеб? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Лиссаими дагӀватун ла турад». ТӀадегӀанав Аллагьасила кӀал ккурав чиясе кьун бугила цо дугӀа гьабизе заман, гьеб бугила кӀал биччалеб заманаялъ. Как ахӀун кӀал биччалеб заманалъ гьабулеб дугӀа, гьебги бугила дагӀватун ла турад. Аллагьасда жиб нахъе чӀвалареб. Аллагьасда жиндие хӀатман чӀван къотӀун жаваб гьабулеб дугӀа. ЛъагӀел кьун буго, диналъул вацал, Аллагьас нилъее. Бокьараб жо гьаре Аллагьасда. БоцӀи, мал, ретӀел, хъизан, лъимал, дуниял, машина, дуе бокьараб жо гьаре, диналъул вацал, цо гьеб мехалъниги хутӀун. Гьеб кӀал биччалеб мех, гьеб мех те, диналъул вацал, цо дугӀаялъе. Щиб гьеб дугӀа? Гьеб дугӀа буго, диналъул вацал, нилъер бищун кӀудияб мурадалде нилъ щвезарулеб жо. ТӀадегӀанав Аллагь нилъеда гурхӀаян гьаре. Аллагь гурхӀаян гьаре. Аллагьу акбар! Щай Аллагь гурхӀизе кколев? Щай гьеб гьаризе кколеб? Щай гурони Аллагь нилъеда гурхӀани, диналъул вацал, нилъер дуниялги ахиратги битӀун ккола, нилъее тӀокӀалъе щибго жо къваригӀунаро, диналъул вацал. «Лиллагьи гӀинда кулли фитрин гӀутакъау минан нар». Аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀадегӀанав Аллагьасила щибаб сордойил, щибаб кӀал биччалеб заманаялъа жужахӀалъул цӀаялдаса лагъзал тархъулила. Аллагьас гьездаса гьареги, вацалги яцалги, нилъ. Амма гьел сабабалги кьун, гьедингойищха Аллагьас нилъ тун ругел? ЦохӀо сабабалги кьун. Валлагьи, тун гьечӀо. Гьаб моцӀалда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее квербакъи гьабун буго гӀибадат гьабизе. Кинаб къагӀидаялъ? Аварагас бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Иза жаа Рамадан, футтихӀат абвабул жанна, фалам югълакъ мингьал баб». Рамазан моцӀ тӀаде бачӀун хадудила, алжаналъул киналниги нуцӀби рагь-рагьун риччалила, цониги нуцӀаги рахачӀогун. «Ва гъулликъат абвабун нар», жужахӀалъул нуцӀбиги дила рахакъалила, «фалам юфтахӀ мингьал баб», гьелдаса цониги нуцӀаги рагьуларила, «ва суффидатиш шаятин», ШайтӀабиги дила маххул рахсац рухь-рухьун гарцӀцӀадаралила, وينادي مناد, Аллагьасул рахъалдасан ахӀи балила: «يا باغي الخير أقبل», ле, лъикӀлъи гьабизе бокьарав чи, гьале дила дур заман, гьале дила дур сезон, кинабниги лъикӀлъи, кинабниги хайир, кинабниги тӀагӀат, кинабниги гӀибадат, гьале дила Аллагьаса сабабалги кьун ругила дуе, кверги бакъун бугила, кумекги гьабун бугила, алжанги рагьун бугила, шайтӀанги бухьун бугила, жужахӀги рахан бугила, вачӀа дила гьабе. ويا باغي الشر أقصر, ле, магӀсияталда вугев, ле, мунагьал гьабулев чи, мунагьал лъугӀизе те дила дуца. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас бицунеб буго, диналъул вацал, хӀадисул къудси, Аллагьасдасан цо лагъас дила мунагь гьабулила, цинги гьеб гьабураб мунагьалда гьев чиясул ракӀ гурхӀулила, цинги гьев чиясда Аллагьасда гьарулила: «БетӀергьан Аллагь, жиндир мунагьал чуре». Цинги Аллагьас абулеб буго: «أذنب عبدي ذنبا», жиндир лагъас дила цо мунагь гьабунила, «فعلم أن له ربا يغفر الذنب», цинги гьев лагъасда лъанила жиндир БетӀергьан жиндир мунагь чурулев вукӀин. Гьеб мунагьалдаса тавбу гьабичӀонани, гӀукъуба гьабулев вукӀин. «قد غفرت لعبدي», жиндис дила жиндир лагъасул мунагьал чуранила, тавбуги гьабун. Гьелдаса хадуги тӀадвуссунев вуго гъов лагъ, гъобго куцалъ гьабулеб бугила мунагь, цинги Аллагьасде вуссун дугӀа гьабулеб бугила, тавбу гьабулеб бугила, Аллагь тӀасалъугьунев вугила, цинги нахъуги гьабулеб бугила мунагь, цинги вуссунев вугила Аллагьасде. Гьеб мехалъги ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «عبدي أذنب ذنبا», жиндир лагъас дила мунагь гьабунила, «فعلم أن له ربا يغفر الذنب», гьесда лъанила жиндир вугила БетӀергьан мунагьал чурулев, «ويأخذ بالذنب», мунагь тавбу гьабичӀогун танани гьеб мунагьалъулъа, мунагьалъухъ гӀукъуба гьабулев, «اعمل ما شئت فقد غفرت لك». Аллагьас абулеб буго: «Гьанже дила дуц дуйги бокьараб гьабе дила, жиндица дур мунагьал чуранила». Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Нилъер БетӀергьанасда цӀар буго, диналъул вацал, Ал-Гъафур. Ал-Гъафуралъул магӀна буго, жиндица гӀемер мунагьал чурулев, гӀемер мунагьал чурулев. Гьединлъидал, диналъул вацал, Аллагьас нилъее гьаб моцӀ кьун буго. Гьаб моцӀалда жаниб асбабалги гьарун руго нилъее гӀибадат-гӀамал гьабизе. Квербакъиги гьабун буго, диналъул вацал, шайтӀабиги рухьун. Гьаб киналдасаго хадуб, гьаб моцӀалда жаниб жиндир мунагь лъица лъил чурун батичӀониги, гьев чи ккун вуго Жабраиласул хӀадисалда гъоркь нилъеца цӀалараб: «رغم أنف عبد». ТалихӀ къосагила гьев лагъасул, Рамазан моцӀ жинда тӀадеги бачӀун, жиндир мунагь чуричӀого хутӀарав, цинги аварагасги абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Амин, гьедин букӀагила гьеб, къабул гьабегила Аллагьас». Гьединлъидал, диналъул вацал, Аллагьас нилъее гӀибадаталъе нухал рагьун руго, гӀибадаталъе нухал бигьа гьарун руго. Нилъеда лъазе ккола, гьаб кинабго жоялдаса хадуб гьалаглъарав чи гьев вуго жиндирго кӀарччанлъиялъ, жиндирго тӀабигӀаталъ, жиндирго квешлъиялъ гьалаглъарав чи. Щайгурони аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا يهلك على الله إلا هالك». Гьалаг гьавуларила Аллагьас жив гьалагав чи гурони. Аллагьас нухал рихьизарун руго, диналъул вацал. Гьеб кинабгоги тезги тун, валлагь гуроха, вукӀина дун гьадининги абун чӀарав чи, унгоги гьев чи мустахӀикъав вуго, диналъул вацал, гьалаглъиялъе. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб: «Ле, жиндир лагъзал дила, нуж гӀеде-гӀедила, нуж гӀеде-гӀедила, Аллагьасукьа хӀинкъулел гӀадамазе хӀадурун тарал алжаназде, гьел алжаналги ругила зобал ракьалгӀан жал гӀатӀидал, гьенир унел гӀамалал гьаризе, нуж гӀеде-гӀедила, гьединго Аллагьас нужерго мунагьал чуризе нуж гӀеде-гӀедила». Гьаб буго, диналъул вацал, нилъ мунагьал чуризе гӀеде-гӀезе кколеб заман. Гьаб Рамазан моцӀ, диналъул вацал, бахъе кӀвар. Гьабе кӀвараб куцалъ гӀибадат, бихьизабе, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьасда нужеца гьаб моцӀалда жаниб Аллагь разилъулеб гӀамалал. Бихьизабе, диналъул вацал, Аллагьасда щивас: «Я БетӀергьан, гьале дун дур лагъ. Гьасдасаги, гьасдасаги, доле дов цоясдасаги, БетӀергьан, дун лъикӀ вуго. Дица, БетӀергьан, дуе бищун лъикӀ гӀибадат гьабула. Дица, БетӀергьан, дуе ихласалда гӀибадат гьабула. Дун вокье, БетӀергьан». Гьединаб куцалъ бихьизабе, диналъул вацал, нилъер щивас ТӀадегӀанав Аллагьасда гьаб моцӀалда жаниб нилъерго гӀибадат гьабун ахӀвал-хӀал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, ахиралде гьаб моцӀ бачине иманан ва ихтисаба, кӀалги кквезе иманан ва ихтисаба, сордоги борчӀизе Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, Аллагь разияб куцалъ Лайлатул Къадр данде чӀвазе, гьебги тӀобитӀизе. Аллагьас нилъ гьареги, я Аллагь, гьаб моцӀалда жанир мунагьаздаса рацӀцӀад гьарураллъун, Аллагьас нилъ гьареги жужахӀалъул цӀаялдаса тархъараллъун. وآخر دعوانا أن الحمد لله. والسلام عليكم ورحمة الله ва баракатугь.